Athang ningkashi kahāng chili ina chithākha leihaira. Chithang chili laa sākhami Ojā Lawrence eina Ojā Chinglei Chāmang shi naongalāva khaninala laa mathālāk eina sāmiya. Ojā ashi naongalāva khani achula kāda lei, Ojā Chingleila kāda lei, ashili ningkashi kachungmihaira chi hāngngai. Ishi hi, ishiwui social media la aya shokkahai thāda, aya chi ishi rakhik khuiya. Chieina ithum aya rakhikpa hi ishi Tangkhulnao maningmana, a hi Meiteinaona, Jiribam, Silchar shongwui Meiteinaona, a hi kāda lei, ali ishina arui baptism certificate hi mira, kala awui Prohowui phakazā chi aja awui vang khare sāhaokida, ali phap tāmeikhavai jihaokida asama ina Prohowui khongpar hili ina sharian kasā atam tharan chili iwui sharuk chi ina substitute eina sāhaoga, ali phap tākhavaiwui vang, awui vang achuna Lord's Supper kharena. Ina Tangkhul tui eina sākha ana phap matāki jihaoda yang, chieina iwui sharianpa chi ina asama substitute eina thāda sāmihaora. Ngarāng ꯑꯩꯈꯣꯏ baptize ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯧꯔꯦꯝꯕꯝ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯟꯇ ꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ churchꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ certificate of baptism ꯁꯦ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯄ꯭ꯔꯁꯥꯟꯇꯅ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ certificate ꯁꯦ ꯈꯔ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ I want to thank our church members and friends who worship with us regularly, because through your generous contribution, we have been able to help people who are in need, both Tangkhuls as well as people from other ethnic groups. And I do receive a lot of thanks, acknowledgement of thanks from them. And I always make it a point that it is the church, not me, who is helping them. And rightly so, because it is our Tangkhul Baptist Church that is helping them and not me. It is always good to recognize the source of your blessing. Because if you don't know the source of your blessing and goodness, then it can affect not only your social manners and etiquettes, but your spirituality also. You will remember that in any of the major functions, like for example the Oscar award functions, the people who are given the awards, when they come up to receive the awards, they will have a list of people to thank, saying that these persons are responsible for the recognition that I am receiving today. All of us, we don't stand alone. We stand on the shoulder of others. We walk on the path that others have made. That is why we are able to go forward. It is very important that we realize from where our blessings and our goodness come. In the parable that was read to us from Luke chapter 18, verses 9 to 14, it is a very familiar passage of the prayer of the Pharisee and the tax collector. And Jesus ended this parable by saying, "And the tax collector went home justified, accepted." The tax collector is a good person. He does his religious duties very well. Nothing wrong with that. His only problem is that he did not recognize from where his blessings and goodness come. That was his problem. He's a good person. There's no doubt about it. But he was not able to recognize the roots, the origins of his goodness. For us, it is good to realize whether we are good persons or sinners, it is always good to realize that your goodness, your blessings come from God. If you don't feel too blessed and good today, still it is good to recognize that when you come before God, we come empty, just as we are, and God will fill us up. If we have our ego inside us, then there is no room for God to fill us, to bless us. But when we remove the ego from us, then there is an empty space, a vessel in which God can fill us. Recognize that all good things come from God. Yes, we all are gifted differently. And sometimes we are tempted to take the credit ourselves. I'm in this place because I'm good. I have this position because I have good educational background. That is why I have this position. I am rich today because I have this degree or because I have this skill. We are tempted to take the credit for ourselves. But this parable reminds us that all things come from God ultimately. And it is our duty to recognize that. Yes, we should celebrate the goodness that God has given to us. Yes, but recognize that it is not we, but God who has given us that. That will be a good thing to keep in mind as we worship God this morning. Ajawui chānjam hili mi khani seihā kasā vāi da Jishuna hānga. Akhana Pharisee, akhana khajana khalok mi akha. Pharisee pa hina ana seihā kasāli, iya mangaponmana, iya ningla tharlāka, iya phokaphāla masāmana, iya hapta akhali fast la khanishida sāya, kala ina samkaphang saikora, paisa mang maningmana. Ina samkaphang saikora hi i tithe miya da hāngda lei. Ana seihā kasā hi mashung china. A chithāda sālākda leira. A fasting sāda leira, a tithe mida leira, mili mangaponda leira, awui mirin hi a tharlāk eina ringda leira. Pharisee bing hi ithum ningli maphāmana, makashungmana da phaninga. Kha kachangkhat pava Pharisee bing hi katharabing da, akha khanina kateokha vāthaowa kajina. Kha Pharisee chungkhameibinga mi khamathā mina. Jishuwui sākhangatha Nicodemus la Pharisee na. Paul la Pharisee na. Chieina Pharisee bing hi mi chakashiya maningmana. Akha khanina maphā chieina saikora hi maphāthuka da phaning china. Khajana khalokpa china seihā ava shamlāk eina, morei kaphunga ili lumashanmilu da polakha seihā sā chieina, Jishuna hānga. Pharisee pa maningla kha khajana khalokpa chili Varivarana khuisangmi. Ali tharkhuimi da hāng chang. Jishuna hāngda khalei hi khipāna mashungmeikhala, khipāna tharmeikhala kahāng maningmana kho. Mashungkhamei tharkhamei pa chiva Pharisee na ngasāsālapai. Ava ain mathālāk eina ngakda leihaokida. Kha Varivarawui miktāli khipāli khuisangkhala kaja Jishuna kahāng pava khajana khalokpa chili khuisanga da hāngda lei. Pharisee wui ana nguikahai china kaja na rākhala jiakha, awui kaphā saikora hi, awui sāshap pangshap saikora hi awui eina kharāna da ana phaningkahaina wo. Chiwui vang eina a mi acham mathā sālala, Varivarana ali makhuisangmi, matharkhuipaimitu china. Kha khajana khalokpa chiya, a hi Varivarawui mangāli khipākha maningmana, achonna da phaninghaokida ali Varivarana mashungkhuimiya. Isaiahna akhum 64, tuizā 6 chili hānghaida leida. Ithumwui kaphā saikora hiya khamakhao chonsi kathāna da hānghaida leida. Ithumna mikumo ithumna kaphaning pava ina kaphā sāda khalei saikora hi phālāka, kashunglāka da phaningda khalei. Kha Varivarawui miktāliya ithumwui kashungmeithui kaji hila chonsi khamakhao kathāna jihaola. Chithākha kathāda khamakhao ot hi ithumna Varivarawui mangāli khuivālaga langsosi. Malangsopaimana. Paulnala awui chithi, Corinthnaoli kakapi chithi khare, akhum 15, tuizā 10 chili hithāda kapihaida leida. Pao kazatbingwui ngachaili ina pangmeithuida ot sāi. Kha chi ina kasā maningmana. Varena lukhamashan manga eina sākhamida leida ji. A khamathā ot kachungkha sāya. Kha khipāna sāngasakta, Varivarana sākhangasakna. Paulna ina sāi da mahāngmana. Kha Varivarana sākhangasakna da hāngda khaleina. Ithumwui khamathā hi kachiwui eina kharākhala kaji ithum theiphalungra. Angayung chi, khawur apam chi, wurpam chi kachiwui eina khala kaji theiphalungra. Ithumwui Vareshiwui Reformation haokaphok zingkum 500 shok mamangli haophokmi kahaiya Martin Luther, ana hithāda hānghaida lei awui huikhami apongli. Iwui huikhami hi, iwui zeingaru, zeingaru jihai kha character li kahāngna yang, zeingarui kashung kahaiwui vang i samkaphang maningmana. I themhaowa kaji vang samkaphang maningmana. Iwui shitkasang vangla maningmana da hāngda lei de chi. Ana huikhami samphang chang, iwui shitkasang vangla maningmana. Kha Varivarawui lukhamashan manga eina samkaphangna da hāngda lei de. Ithumwuili khuivākhavai, Varivarali khuivākhavai khikha maleimana. Varivarawui lukhamashan chi khami atam tharan chili ithum hi huikhami sokmila samphang china. Chieina marākhali mi kaikhana thāda ninghaklāk eina, kha langsolāk eina, i thihaiakha kazingram kāra da Vareshi kaikhana kahāng lei. Mashung sālapai, kha ithum kahāngmeida kahāngna phāmeira. Na Vari kazingram kāra kaji chi Varivarana, ai, ina nali matheimana jiakha kathāhaora. Nawui ningliya, i Varivara theihaida, i kazingram kāra da langsolāk eina hāngsālapai. Kha Varivarana, i nali matheimana kho jiakha kathāhaora. I shitsanghaida kāra da hāngsālapai. Kha Varivarana ithumli, i nali mashitsangmana da hāngakha kathāhaora. Chieina ithumwui shitkasang hāngkaphat kasā hila, kateokha hammeida, kateokha phaptāmeida kahāng hi phāiwo. Kazingram kazang makazang hi iwui shitkasang manga eina maningmana. Kha Varivarawui lukhamashan manga eina zangki kajina. Ina shitsangsālapai. Kha Varivarana lukhamashanna khamong masomiakha i zangpairala? Mazangpaimara. Varivarawui lukhamashan hina ithumwui mirin hili ngacheingasak kaji chi ithum mamalaiphalungra. Kaphā ithumwui kachungkha khalei hila Varivara eina kharāna. Ishi naongalāva, i hili pastor li kaho, Takum chi. Ishi naongalāvana, ipreiva inili Calcutta li zatda pamsāhaokida, nanili Christmas atamwui ot lomingai, paisa cho, khami chihorāmilu da ava inina ali paisa chihopāmi. Kala inina khami paisa chi eina, ana ava eina ili Christmas atamli ot lorāmi. Ana inili mikashap chi, ava eina ina ali paisa khami eina loshap china. Awui pāngli paisa maleimana. Ishi naongalāvawui pāngli lokhavai paisa maleimana. Kha inina khami chi eina a lokhui china. Thākhamei eina ithumwui kaphā kasā hila Varivarana ithumli pangshap khami chi eina ithum sākashapna wo. Ithumwuili pangshap malei china wo. Varivarana ithumli kaphā sākhavai pangshap chi mi chihaina, chiwui pangshap chi khuilaga, Varivara pangshap chi singlaga, ithum kaphā sākashapna. Chieina ithumna langsokhavai hi malei chila. Kaphā sāda khalei saikora hi Varivaranawui eina rākho kaji hi ithum theiphalungki kajina. Langsokhavai maleimana. I college khamathāli kāhai, kāi da langsokhavaila maleimana. Iya shimkhur hiya amei chi shimkhur eina kharānda, da langsokhavaila maleimana. Iya kashānga shimkhur nda da langsokhavai maleimana. Kajiva nawui paisa hila nawui maningmana. Varivarana khaminda, laga nana Varivara mida khalei, paisa chi singda khaleina. Nana iya ot kahak sāda leilaga company li, office li da hāngsālapai. Kha chila Varivarana khaminda, Varivarana mamisāsi chiakha, na chiwui company chili, office li haklāk eina masāsāmara. Jishu Khristana hāngda khalei, iya khamathābingli hokhavai kharā maningmana, kha morei kaphungbingli hokhavai kharāna kaji hi ithumwui ningli ithum chi phaningungshonphalungra. Iwuili kaphā khalei hila iwui maningmana, Varivarawui eina kharāna. Iya Varivarali mangāli khamasai eina kharāna. Khajana khalokpawui seihā chi, iya Varivarawui mangāli khamasai eina kharāna kaji hi kaphā akhana. Ina Varivarawui mangāli khamasaida kharā atam tharan chili Varivarana ili heisangmishapa. Kha ina iwui mirinli iya hila sāshapa, hila phaida pemting eina iwui mirin chi chipemla rāsāsa Varivarana iwui mirinli heisangmi khavaiwui jagala maleisāmara. Kha ithumna theikaji akha lei. Varivarāwui mangāli thangkachida i khamasāina, khamasāina da marāpaimana. Ina aja khamasāina da kharā atam tharan chili Varivarāna sangmihaiakha, Varivarāna sangmikahai chi khuilaga i, iwui manglā mirin thangkachida mangā khavai darkar sā jina. Thangkachida i khamasāina, khamasāina da rāhaiakha, Varivarāwui lukhamashan chi i mashikachinna tai. Varivarāwui lukhamashan chi shichinlaga mangā khavā hi darkar kasāna kaji ithum mamalaiphungra. Ithumwui kaphā saikora, arui chang hili ithum khaksuida khalei hila, khaksuisapda khalei hila, na i exercise sāhaokida, kashak kazā mathāhaokida khaksuida khalei maningmana. Kha Varivarāna awui manglā chi khaksui chi ithumli misanghaokida, ithum arui hi khaksuida khaleina. Khipāwui eina rākhala kaji hi ithum mamalaisa. Ithum saikorawui wurpam, ithumwui mirinla, sokhamila, ringkaphāla, ithumwui mirin katekla, saikora hi Varivarāwui eina kharāna. Varivarāna sākhuipai, semkhuipai kaji ithum mamalaimara. Arui Europe li leida khalei Austria kaho apam, Australia pa maningla Australia pa India wui azingshong khalei chang, Europe li khaleipa Austria kaho apam chili, chiwui keinung Vienna chili church akha lei, Capuchin Church da. Chieina chili Austria wui awunga shishimkhur shākhani kānanaida chifuhaida khaleina, church wui apam chili. Chieina awunga thihaiakha, awui angun chi shimkhurna khuirāra, laga church chi khamong shunghaisāra. Chieina angun khuikharāli zatda khalei mangāwui pa china khamong chi shaora. Mari thing eina shaora, shomilu da. Chieina khamongwui khanukli nganingda khalei mi chipa china khipākhala da ngahānra. Khamong shaoda khalei chi khipākhala da ngahānra. Chieina rimeithuida ayarli leida khalei pa china, awunga hipa hi, apam chiwui awunga, khu chiwui awunga, zingkum hiyākha Austria mungrā kahaiya pangshap shāsapa awunga angun rāda lei da hāngra. Chieina khanukli pai khamong shokhami pa china, na khipākhala i matheimana da hāngra. Khanishida shaoluira, mari thing chieina khamongli. Chieina alungshong eina ngahānkāluira. Khipākhala da chieina ayarli leida khalei pa china, Austria wui awunga mi hipa hipa hina da chimang hāngra. Khanukli leida khalei pa china ngahānkāluira. Na khipākhala matheimana da hāngra. Mashomimara. Kha kathuma shaoluira. Khipākhala da hāng chieina, morei kaphunga, mikumo ichamchamlāk kahaiya ina da ngahānkāra. Chi atam tharan chili khamong chi shomira. Ithumna Varivarāli khavā atam tharan chili, ithum ot saikora ithumwui manglā chihoilakha Varivarāli asangphungmung tharan chili, ithumwui title la, ithumwui lanla, ithumwui khamathāla, kashungla makhuivālākmara. Ithum mikumo, kachāma mikumo, morei akha sāda vā kajina. Chi atam tharan chili Varivarāna ithumli welcome sā kajina. Iwui kaphā chi khuivā kaji haiakha Varivarāna khamong mashomilākmara. Kha i khamasai acho chi Varivarāli khuikhavā atam tharan chili Varivarāna ithumli welcome sā kajina. Arui ngathor ithum hili khongpar, Jishu Khrista khongpar hili ithum phazāngarumda leidalei. Hili kharā atam tharan hili nawui kathem, nawui sāshap chi makhuirālu. Kha na morei kaphung akha, mi akha, Varivarāwui lukhamashan darkar sāda khalei, Varivarāwui sokhami darkar sāda khalei mi akha sāda, acho eina hili rālu. Chi atam tharan chili Varivarāna nali somira.